Ал эндеше баршаңыздарга сәлеметсіздер мен бірге мен Андерсон. И жәнде бүгін сіздер көріп жатқандарыңыздай біз қарапайым Майнкрафтың 7-ші бөлімін жалғастыратын боламыз. Бұрынғы бөлімде сіздер көргендеріңіздей біз үйімізді үлкейттік кені дегендей и жәнде бір алмазный ағаш таптық. Бұл әрине жақсы, бірақ бүгінгі бөлімде мен енді ойлап тұрмын енді егін шаруашылығымен айналысам бекен деп. И жәнде достар енді солай енді так уже түн болайын жатырған сияқты. И жәнде достар осы видеороликке лайк пен подписканы айтмай басыңыздар. И жәнде мені мардама тіркелуді ұмытпаңыздар. Стрелять трекли миссиингзер, жанди сон мне катар колокольчика вас умотпангзер сиев стердосар, минем визирует тренды колдрамать муластер, жанди сон мне катар ульки мотивации берей стердосар рай видео совершен и жанди жахсин на то стрелять буз видео нзгин кушик. Итак, поронго болинди миинди имди ульки ты миинди деньги, так анчахта ну зомби кет консертом атак зомби кичал мэ сан зомби мэ все. Так, енді ұйықтау лайк пекен, себебі қазір уже қараңғы болып жатыр екен, и және де маған қатты қазір қараңғыда ойнам күліп тұрған жоқ. Енді бүгінгі бөлімде мен енді ойлап тұрмын осы шахтамен, ту шахтамен емес деген немен айналысам деп ойлап тұрмын осы егін шаруашылығымен, и бүгін енді сонымен айналысатын шығармыз. Так, мына жақтарға да салып қою керек екен осы факелдерді, жалпы қараңғы болып тұрған сияқты. Еще біздің жаңадан құрастырып қойған үлкейткен жерімізге енді факел салуға болады екен. Так, ұйықтайық енді дегендей, ұйықтайық. Так, и және достар енді осы комментария жазуыңызға болады, осы келесі бөлімде не істеуге болайын, не ұрастырайын, и және де достар енді солай енді жазып жіберсеңізге болады. Себебі маған қазір енді мен білмей тұрмын, енді тағы да не істеуге де болады екенін. Так, ана жақта бір көкөті. Так, күте тұр. Так, стоп. Так, какой-то бір табличка. Астында алмаз бар дейді. Түсінбедім. Астында алмаз бар дейді ма? Так. Анда кім жүріп отқан? Анау не болуы мүмкін ғой. Крипер болуы мүмкін. Или какой-то бірдеме болуы мүмкін. Так. Стоп. Астында алмаз бар дейді. Мен чөт сенбей тұрмын, достар. Себебі... Білмеймін, особенно сондай сообщениялар, ну, особенно сондай жазып қояды ғой табличкаға, мен қатты сенбейтінмін. Бірақ ашып көруге болатын сияқты. Так, ашып қарайық. Так, стоп. Шыны внимание. Так. Стоп. Мә, достар. Шыны менде мында алмаз бар екен. Кім оны мына жаққа тығып қойған? Прикол екен. Так, жақсы, онда значит не істейміз енді мынау алмаздармен. Енді так мынау жинап алайық ны дегендей. Так, мынаны түсіріп алу керек екен бірдеме етіп. Так түсіріп алу керек екен дегендей. Так, түсіріп алайық. Так ё-моё, достар, мынау қалайсың да, ё-моё, да ну мынау жердің астынан алмаз, жердің астынан алмаз табу деген білмеймін енді, мұндай нәрсеге қатты сенбейтінмін, бірақ түсінікті. Жақсы, значит, ну енді білмеймін енді, может мынаны қазғаннан кейін может не болатын шығар, ішінен бір какой-то динамит шығатын шығар. Жоқ, динамит жоқ екен. Так, амбайлау керек, достар, себебі возможно мына жақта көгілдір бір троллинг болуы мүмкін. А, жоқ, шынымен троллинг жоқ сияқты мында. Мә, достар, мына алмаздарды кім мына жаққа тығып қойған? Білмеймін ал, возможно может быть ол достарым болмаса егерде. Хотя жоқ, мен олар кажется майнкрафтта отырмайтын шығар енді достарым енді. Так, білмеймін ал енді достар, енді комментария жазып жіберіңіздер, кім бол мүмкін ол, или мынау майнкрафттікі ма. Ал енді білмеймін ал енді достар, комментария жазып жіберіңіздер, кім бол мүмкін ол, майнкрафттың өзінікі ма, әлде какой то біреу болуы мүмкін ба, білмеймін ал енді. Комментария жазып жіберіңіздер достар, и және де жақсы енді достар енді. Так, неше алмаз мында значит? Так, 64 алмаз ба или 16 ма? Так, ё-моё, достар. Так, ана жақта вроде бы я 16 алмаз сияқты. Бірақ все же, достар, 16 алмаз, ё-моё. Так, кім сонда ананы салып жатқан, білмеймін ал енді достар, енді комментария жазып жіберіңіздер, кім болуы мүмкін ол, и және де жақсы енді достар енді. Итак, көріп жатқандарыңыздай менде қазір 16 алмаз, и және де қайсы заттарымызды енді салып қой екен дегендей сондықтан, себебі маған менде қазір ресурстар что-то көп болып кеткен сияқты. Так,
керек емес ресурстарды салып қойық дегендей, пока что керек емес. Так, но маған пока, ну, песок пока керек емес бізге, а стикті де керек емес, так аздап алайық жақсы. Мұн жақта табличка бар екен, табличканы салып қойық. Анау жаңа табличка сияқты. И так, железо, так, шитін салайық, так, и және де. Так, мынаны мында, порох па, но не мынау, а, мұнжақ салқ бұйықта. Он порох бар екен бізде. Егер де достар қателесіп жатырсам, сөйлеп жатырғанда, мұнда кешірім сұраймын. И және де жақсы ең достар енді. Так, не бар бізде еші? Так, лук, ол маған керек болып қалу мүмкін. Так, жақсы енді. Қалған керек емес сияқты дегендей. Так, маған еші факел жасау керек екен. Уголды добывать ету керек сияқты, я. Уголь добывать ету керек, и және де печка дады сол, что-то уголь жоқ сияқты, и және көріп жатқан нарзай, достар, біздің егінімізде уже не бар екен, уже шығып жатыр екен, қалай сам болады, пшениц шығып жатыр екен, уже пісті. Ну, енді барлығы емес енді дегенде, бірақ уже шығып жатыр екен, сондықтан оны добыть ету керек, достар. Так, добыть ету керек дегенде, так, добываем, добыть, так, салай. Так, не ищу мұн жақта пока. Ой. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Все, болған сияқты, пока что қалғандары мұн жақта пісе версін дегенде. Так, еще біздің ағаштарымызды өсіп кеткен сияқты. Болды жақсы вроде бы. И және достар енді солай енді. Так, енді мен әлі түсінбей жатырмын. Но не сонда. Так, анжақты железо бар екен, бірақ жақсы анжақты жаты версін пока железо. Қазір потом добыть етеріміз, егер де ұмытып кетпесек. Так, но дерево прикол тұр екен. Түсінікті. Так, не істейміз енді достар, енді бүгін енді егін шаруашылығымен айналысатын шығармыз. Ана жаққа бармайтын шығармыз, себебі мен шақта пока что баратын что-то, ну, барын көліп тұрған жоқ. Ну, енді редстаун добыть етуге енді баруға болатын шығар, бірақ, наверное, оны біз потом жасайтын шығармыз. Сондықтан, қазір біз егін шаруашылығымен айналысатын боламыз. Бірақ, маған егін шаруашылығымен айналыс үшін, мен ойлап тұрмын осы ферма ашайын бекен деп, аздап бір көкөт ферма ашайын бекен деп, бірақ, жақсы енді, так. Стоп. Так. Енді егін шаруашылыққа енді білмей тұрмын енді. Так, анау жақта өйтіп бір шақты ма, бірдеме бар сияқты. Бірақ біз оған пока что барын көт, ну, мен енді пока что барын көт тұрған жоқ оған. Себебі мен бүгін енді егін шаруашылығымен енді айналысатын шарым енді дегендей. Так, не істейміз енді дегендей. Так, нан жасалайықшы. Я, нан жасалайық, достар. Бізде уже 19 пшеницы бар екен. И сонымен қатар біз нан істей алатын сияқтымыз. Я, нан істей болу керек екен осы. Так, нан жасайық. Так, нан. Нан болса жақсы енді дегендей. А, кстати, достар, осы келесі бөлімде осын ба, әлде осы бөлімде енді бізге осы саяхатқа шығуға болады, осы океанның ішіне, я, достар, океанның ішіне, сол қызық болып кетуде мүмкін, егер сіздер осы мен океанның ішіне саяхат жасаған қаласаңыздар, онда әрине, достар, комментария жазып жіберіңіздер, и және де лайк, подписканы айтпай басыңыздар, и және де мені арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, егер сіздер әлі тіркелмесеңіздер, және сонымен қатар колокольчикті басып ұмытпаңыздар, себебі сіздер, достар, менің видеороликтерімді енді қалдырмайтын боласыздар, және де сонымен қатар мотивация бересіздер осы үлкен осы ары қарай видео түсіру үшін. И және де рахмет енді достар енді. Так, енді біз бетеміз бекен. Бетек, я. Так, ой. Так, бір мини проход жасау керек екен жақта. Так. Бетеміз. И және де жерді саламыз. Жер ме істеуге бола ма екен оны? А, жасау болмайды екен. Ну, егер де осындай сияқты блок бізде шығып жатырса, біз тропинка жасай аламыз. И және де жақсы енді достар енді. Так, уже түн болайын деп жатырған сияқты. И және де давай-ка біз ұйықтап алайық. Я, себебі біз қазір түнде ферма дұрыс жасай алмай жататын шығармыз. Себебі ана жақта мобтар келіп жатады. И және де бізге енді мешать ететін шығар енді достар енді. Так, жақсы. Так, әлі кеткен жоқ та. Так, еще лопаты жасау керек екен. Я, лопаты жасау керек екен бізге. Так, или забор жасаймыз қазір. Забор жасау болады да, забор. Так, забор. Забор жасайық. Так, жасайық забор дегендей.
Тағы дұрсайық. Так, бедеміз бекен. Так, я. Угу. Так. Так, шу, шу, шу. Так, все, унсигас. Унсигас. Так, так, так. Стоп, стоп, стоп. Сыр. Есть квитпе. Так, все. Так, бетемыз де. И жайде осы жақтан, наверное, біз осы перекрывать етін шарымыз. Так, еще мына жақтан перекрывать ету керек сияқты. Себебі зомбилар келіп, есіп кету мүмкін. Так, әлде де жасау керек сияқты, достар, забориктарды. Әлде де жасай кейін дегенде забориктарды. Потом енді мал шаруашылымен айналысу болады. Жануарларды, загондар жасау болады жануарларға дегенде. Сол маған тоже қызық болып кету мүмкін. Ну, тоже қызық болу мүмкін. Ну, попробуйте енді болады енді. Ну, тексеріп қарау болады енді дегенде. И жәнде жақсы енді достар енді. Так. Ой, но басқаша екен ғой. Ой, мұт көттім ғой. Кешіріңіздер, достар, кешіріңіздер. Так. 10 штугын жасаймыз бекен. Иә, 10 штук. 10. Так, так, вон он залик, да, так, да, так, мне хоть тоже, вон, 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 так, брюки, все, ой, ой, все, вот, вот, пизде, казар забор баркен, так, пять джоб стейки на деньги, вот, заборик термин, и еще не жах сын, достар, так, надо битемис, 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 так, на джоб стейк, ой, байхамай, так, все, ал мынау жақ енді білмеймін ал енді ашық тұра берсін ба әлде ашық тұра бермесін ба так осындай сияқты еще осындай сияқты жасап жіберуге болады бізге еще так так лучше былай жақсы сияқты бүйтеміз и солай енді достар енді так ал мынау жерді мынау жерге енді білмеймін ал енді деген достар енді не істеуге болады екенін так может бүйтсек менде песок бар ғой мында иә песок бар сол песокпен мынау жақта бүйтуге болады ма екен так так, болған сияқты. Так. О, все, болған сияқты. Так, так. Во все. На жақтан өте саласын енді. Или мынау керек емес па? Мынау керек емес сияқты. Так, мынау да керек емес сияқты. Жақсы, осылай да жарайды дегендей. Так. Ал мынау жақта, мынау жақта, мынау жақта керек емес. Так, все. Ендеше маған қазір енді забор, осындай сияқты забор жасау керек. Бірақ қазір маған керегі болып палка, иә, палка жасау керек еще оған. Так, ал кеттік ал енді. Так. Давай, давай. Так, палка керек та, әлі де. Так, палка. Так, палка, палка, палка. Значит, так. Так, екі. Осы сияқты забориктар жасадық. Осы есігімен. Так, и және осы жағына. Тағы керек бізге енді. Йо, мен достар, тағы керек енді. О, все. Жасадық. Все, дайын дегенде, достар. Все. Ой, қалай-қалай салып қойдың. Қалай-қалай салып қойдың. Так, все. Ал болған сияқты енді достар уже енді маған қазір керегі еще уголь жасау ну уголь добыть ету керек екен біз все равно бүгін енді шахтаға баратын сияқтымыз себебі маған қазір уголь керек болып тұр достар уголь ё-моё так нам бүйтіп жіберу керек сияқты иә уже все қараңғы емес сияқты уже ой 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 жуткий шум ой кетейік лучше а то что-то мынау қорқынышты звуктардан азап қорқып кетуге де болатын сияқты егер сіздерді осы қорқытып жатырса осындай сияқты музыкалар достар онда звуктар дегенім онда әрине комментарий жазып жіберіңіздер так қай жақта болуы мүмкін еще шахта ма шахта керек болып тұр может мына жақтарда шығар иә иә осы жақты екен точно достар точно осы жақты екен так енді түскенде қазір мені мобтар күтіп тұрмай ма да надеюсь нет ой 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 ё-моё достар мына жақты бір довольно-таки нормальный шахты сияқты да так уголь добыть етейік енді дегенде уголь қорқынышты екен аздап қараңғы себебі так добыть етейік уголін уголь уголь керек болып тұр маған енді қазір так 1 2 3 4 5 десек те болады дейсің
Ой, аняқты пауықты жүр ғой. Олар бар хатакер жасамайды сияқты, себебі қазір жалпы жарқы пауықтыр. Или жасай ма? А, я жасай пекен. Қараң қолса жасай береді сияқты олар. Ал егер де олар сыртта жүрсе, жарқта, онда жасамайды сияқты. Так, мен жақты железі көп екен, бірақ маң пакет железі керегі жоқ. Маң қазір керегі ол үші уголь. Еші мұна жақта да қарап кетуге болады шынымен де. Як, йомы, ну. Нен жақты сияқты ма? Үлкен жақты, е. Жалпы. Ой. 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 Скелет. Керек емес скелет, керек емес. Так. Мұн жақпен жүрсек ше. Так, жыл. Так, уголь дегенім. Так, уголь, уголь. Уголь, көп уголь добыть дейкш. Себе ма уголь керек болып тұр. Так, осы жаққа енді пут жасасақ егерде. Осы шахтаға жасау болады сияқты, да? Я үйді, ну, астынан жалпы жасау болады сияқты деп ойлаймын. Так, и және достар енді солай енді. Так. Жүреміз, жүреміз, жүреміз. Так. Ой-ой, зомби. Қалайсың? Қалайсың, зомби? Так. Так, қай жақтың бар ма еще? Мен ұмытып кеттім что-то, достар. Так, осы жақпен сияқты, я-я-я, осы жақпен сияқты. Опа. Ой-ой-ой. Уже инструменттерін ұмытып қалды ма? Топырақпен көтерлік. Жақсы енді, осы жаққа енді потом енді келетін шығармыз, осы жаққа. Бірақ все же енді ашық қалдырып кету керек екен. Так. Мынаны алып тастау керек. Так, өтейік. Уже біздің осындай сияқты забориктарымыз дайын енді, чтоб мобтар болсын, ескертпесін деп. Или мен болсын, осы жақты перзевигация етіп отқан кезде ескертпеу үшін. Так, мынаны былай қойып қояйық. Қалған ресурстарды білмеймін енді, қай жаққа салуға болады екен. Мына жақта что-то ресурстар толып кеткен сияқты. Так. Итак. А. Уголь. Так, шетін мында салып қояйық. Ал қалғанын, қалғанына точнее. Факел жасайық та, и және де сол факелдермен үйді обустроить етейік. Так. Үйді обустроить етейік. Так. Қай жаққа салсам болады тағы, осы жаққа салайық. И және осы жаққа. Осы жаққа және. Так, тағы қай жаққа салуға болады екен. Так, осы жаққа и және осы жаққа. Жарық болып тұрсын. Так, мына жаққа. Мына, мына. Так, вроде бы все. Так, может мына жаққа тоже. Так, я осы жаққа да салайық. Осы жақ, и және осы жақ, и болған сияқты уже. Так, давай мына жаққа. О, все, жарық болып тұрсын мына үш жағы. Так, енді менде қазір біреу болып тұр. Біреу болып тұр я дегендей. Так, мына жаққа енді сыймайтын сияқты бізде. Қалған осыларды салып қойсақ егер де осылай. Так, а. Ну, вроде бы все, та әлі де осы жақты көтеріп жіберу керек екен, бірақ менде мынау ағаштан жасалынған неден қалай айтсам болады ашық болып қалдыратын шығар. Ну қалай еді, үсті ашық қалатын шығар. Маған солай ұнап тұр че то. Ну білмеймін енді, өз пікірлеріңізді жазып жіберіңіздер достар. Қалай сіздерге ұнайды, осы төбесі ашық тұрсын ба әлде жабық тұрсын ба, өздеріңіз енді айтып жіберіңіз енді. Так, итак, не істейміз енді, егін шаруашылығымен айналыстық. Тағы да не істедік? Бүгінгі бөлімде біз анау жердің астынан алмаздар таптық. И және де сонымен қатар уголь добыть еттік. Енді бүгінгі енді бір важныйдан, наверное, ол сол шығар. Анау алмаздарды тауып алғанымызға. И және де егін шаруашылығымен айналысқанымыз шығар. И және уголь добыть еттік, наверное, сол шығар. Так, и және достар енді солай енді. Так. Так, тамақ жеп алайық енді дегендей. Тамақ жеп алайық. Ал енді достар, енді сіздермен болған мен Андерсон. Енді егер сіздерге бұл видео ұнап тұрса, онда әрине лайк пен подписканы айтпай басыңыздар. И және де менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, егер сіздер әлі тіркелмесеңіздер. Және де сонымен қатар колокольчикті басуды ұмытпаңыз. Себебі сіздер достар менің видеороликтерімді енді қалдырмайтын боласыздар. Және де сонымен қатар маған үлкен мотивация бересіздер осы ары қарай видео түсіру үшін. И және достар, енді солай енді. Ал сіздермен болған мен Андерсон. Қош сау болыңыздар. Бәу.